Nyob zoo nawb, hnub no tuaj thaij nees thiab thaij nkauj rau Lis Foom thiab Ras Taj nkawd txoj nkauj hu ke ne. Action. Koj tsum muab tso qhov ncauj poob los thiaj khwb. Koj twb pom nyob tom no pom yam koj muab tso kiag no na. Action. Ua keej tiag hauv nab na. Action. Tau ncauj thiab, tau ncauj no. Au qhov ze hauv xwb cas. Ib ob peb. Action. Action. Tsis tham. Action. Keej tiag tiag. Tag kis no tau noj tshais, ib tag kis no tau noj tshais, tshais plab tshais plab. Hab nyas tias nws tsis kam ntawd rau mam li. Tsis tau, tsis tau. Plab tshaj plaws na, tag kis no ib tag kis no pab nyas kom ncav nas hiam ces thiaj li qeeb zog me me. Noj tshais, noj tshais, noj tshais. Saib rov qab tuav noj dua qab cas lawm. Nag hmo xuv dub hnub no xuv dawb. Noj su, noj su. Txob nkauj. Nyob quas zoov os. Neeg ej no thiab nkawd txob nkauj. Tau los, tau peb mus yom. Pais lauj. Tso npawg Foom ua ntej, peb mus thaij pem no. Thaij nkauj mas txom nyem mus no na. Thaij mas cuag no xwb na, nkos li nkos nqa khoom ntuj ko taw pais. Npawg Foom, npawg Foom, hais lus txhaj peb mloog os. Tso hais kwv txhiaj mloog os. Cov ris no hnav es tog twg tuaj tom txoj twg, twg tuaj tom pob tw los yeej yog tog twg yeej tau tas li. Tsis, koj xov tooj nyob hauv tsheb los? Koj tso twg? Tau ntej ntag. Pem ua npawg Tooj tuaj nrad tuaj rau tsis muaj neeg thaij.